Nisenggipa sakantikon Paltai Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Ia pringni bako anga na·simangna mingdok koborrangko ra·baaha, na·simang bon·e knae ra·angpachina. Skanggipa koborde ong·aha, Meghalaya a·dokni bilsi 50 gapaniko ia re·baenggipa January jani 21 tarikko manina gita am·engachim. Ianona a·songni Prime Minister Narendra Modi-koba okamataha. Indiba uni re·baani re·bajani bidingode da·onaba maming sure ong·kuja, name dake ma·sikujaenga. Indiba ka·donganiko agananiko dakenga. Dake ong·engon ia bilside chonesa manigenok inenba mejosalni bako a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangma paragataha. Ia bilsio bilsi 50 gapengahachim, iako dal·e name dake manina gita am·achim, indiba ia sal somoirango a·song gimikon Omicron, ian COVID-19 sabisini mingsa rokom ong·a. Ia bilongen batrikbaengaha. Ianina kenchaksoenba Meghalaya a·dokni bilsi 50 gapanikoba chonesa manina gita mejosalni bako tik ka·aiaha inenba ia a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangma paraganiko dakataha. Da·sio aganatgimin gita ia manianiko January-ni 21 tarikko manianggen, Shillong-ni JN Complex-o manianiko dakanggen pringni 11 bajioni inenba uiataniko dakangaha. Beben ia manianio chone manianiko dakgen aro 30% manderangsan iano bakko ra·angaigenok inenba uianiko dakataha. Aro minggipinara ong·aha, ia maniani somoio bilsi 50 gapanio project ge 50-rangko a·bachengatgen inenba me·jaskangode tik ka·e donachim, indiba da·ode iako a·bachengatjoaha project 50-rangko, indiba ming 300 project-rangko da·o segate donangskagen ia manianini somoio aro dake bilsi gimikon ia project-rangko a·bachengataniko dakangskagen inenba uiataniko dakangaha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Bilsi chu·sokgiparangde booster dose-ko su·e ra·china gita West Garo Hills District-ni DC uiataniko ba dake didianiko dakataha. Pilak West Garo Hills District-ni manderangkon jemangan bilsi 60 gapahachim ba una batahachim aro jemangan COVID-19 sabisina dose ge·gniko su·manahachim uamangko da·o booster dose, jemanode third dose-ko su·e ra·china gita didianiko dakatenga. Aro minggipinara ong·aha, jemangan bilsi 15 gapahachim, uandake bilsi 15-ni 18-ona ong·achim, uamang tika su·kuja ong·ode tikarangko su·e ra·boha, aro uandake tikarangko January-ni 20 tarikon su·manna gita ba su·aniko matchotatna gita tik ka·enga inenba koboro paragataha. Iano tikarangko su·aniko matchotatna ine aganengon bilsi 15-ni bilsi 18 ong·giparangko miksongenga. Da·o minggipin koborona re·baskana. Mother Teresa-ni MOC-na FCRA-ko on·piltaiani gimin AITC-ko mitelpilaniko dakanggipani bidingo kobor ong·e. Mother Teresa-ni a·bachengatange donanggipa Missionaries of Charity, jekon MOC inenba ina. Uana Foreign Contribution Regulation Act, FCRA-ko register ka·na gita Home Affairs Ministry on·piltaiaha. Antignina jechakahachim iako registration ka·na gita on·jachim, uni ja·mano antignini ja·mano on·piltaiaha. Ianina AITC, All India Trinamool Congress Party-ni leader-rangko mitelpilaniko a·dokni manderang dakangtokaha inenba koboro paragataha. Maini a·sel, badita salrangna skang mangmangsan Union, indake Home Affairs Ministry-ni gita ia registration-ko ka·na gita on·jaengachim, jechakengachim. Indiba All India Trinamool Congress Party-ni leader Mamata Banerjee iani bidingo didiaha, aro uandake ia Home Affairs-ni gita registration-ko ka·na gita on·aha. Da·ode ia changsa registration ka·anian 2026 bilsiona cholianggenok inenba koboro paragataha. Maini gimin FCRA-ko ia Mother Teresa-ni tarie donanggipa Missionaries of Charity-nara nangskaa, FCRA-kora. Ia FCRA-ko register ka·na nanganide ian gipin a·songchini tangka paisarangko contribute ka·atengon iakon India a·songo ra·chaksona gita nanga. Iano register ka·na gita on·jaengachim, indiba da·ode on·aha. Ianina mitelenba All India Trinamool Congress Party-rangko manderang miteltokenga inenba koboro paragataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Ma·mong sorkarini tangka paisarangko chamatgiparangko GHADC-o kam ka·giparangnasa dormaha dake on·enba tangka paisarangko jakkalsreta inenba koboro paragataha. Songko nokko rongtal an·tale rakkina gitasa Finance ba Union Finance Ministry-ni gitade tangka paisarangko crore 91 man·sa chamataniko dakatahachim. Indiba ua tangka paisarangko GHADC-ni gita GHADC-ni ning·o kam ka·giparangna me·ja bilsio bilongen jingjengatanirangko dakataha. Uarangna ia tangka paisarangko jakkale dormaha on·skaha aro indake uamang tangka paisarangko jakkalsretaha inenba koboro parakataha. 15 Finance Commission-ni ning·o ma·mong sorkariara Meghalaya a·doko rongtal an·tale rakkina gita uandake nangarangkosa on·china gita chamataniko dakatahachim. Iarangkode gipin kamrangna jakkalna gita man·jachim, jekai dormaha on·anio, jekai indakgiparango on·na gita ba jakkalna gita man·jachim. Iarangkora ian songnokrango chirangko sokatena, chirangko manderangna watatna, uarangdake rongtal an·talanionasa jakkalna gita man·aiachim, gipin kamrangna jakkalna gita man·jachim. Indiba, da·ode iarangko GHADC-ora dormaha on·na gitasa jakkalaha. Ian GHADC-ni jakkalsretani ong·a inenba koboro parakataha. Iako dingtangmancha Union Finance Ministry-ni gita basic grant-ni ning·o crore 91 aro tied grant-ni ning·o crore 91 tangka paisarangko GHADC-na, KHADC-na aro JHADC-na on·atahachim. Uarangko dake jakkalsretanirangko dakaha inenba koboro parakataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. A·doko da·otobete lockdown-ni bidingo chanchia dongkujaenga. Aro beben manderang bilongen neng·nikanirangko man·beaha batanggimin salrango, uni gimin lockdown-kode ia changode da·otobete ra·gatkujoa inenba a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangma parakataniko dakataha. Uandake ong·engon simsaksoanirangkode dakaha, chel·chaksoanirangko, jekai COVID-19 sabisina tikarangko su·na man·giparangde uamang su·bo. Uandake bilsi 60 jemangan second dose-ko matchotahachim, booster dose-koba su·e ra·bo aro bilsi 15-ni 18-ona ong·gipa chadamberangba tikarangko su·e ra·bo aro an·tangtangan noktangtango simsake dongbo inenba ua advice-rangko, didianirangko on·ataha inenba koboro parakataha. Da·o ia pringni bon·kamgipa koborko knae ra·angskana. Bollywood actor Sonu Sood-ni nogipa ian Punjab-o election ong·na skang mangmangsan, February jaonide ong·genok election, ina skang mangmang da·o Congress Party-o napeaha inenba koboro parakataha. Congress Party-o ua napaha. Dake ong·engon uni bimingko Malvika Sood inenba minga, Sonu Sood-ni nogipani bimingko. Ua saksa humanitarian activity-o namen mingsinggipa ong·a, mande jatna ka·sagipa ong·a, ua nirok sandigipa ong·a. Dake ong·engon dake mingsinggipa ong·a. Ua Punjab a·doko Congress Party-o napeaha. Indake uni napaon Congress Party-ni uan Punjab-oni Chief Navjot Singh Sidhu bilongen kusi ong·aha aro Chief Minister Charanjit Singh Channi-ba bilongen kusi ong·ani kattarangko aganaha inenba koboro parakataha. Ia pringni koborrangde iano matchotaha, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.